Ngasi su mahausa-gumna Sanalebak Story Collection na mayamgidamakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Wari asigi maming na Thabak Loutannabi Mou Ani. Wari asibu thabirakpana Nikash Takhel. Matam kharagi mamangda ningol oibi amadi khoimu oiba ado nungsi lambida punna chatminasi haina inkhalakpa matamda sari wasak saknaki. Tha khara leibaga ningol oibi mahakna pale mongba maranyai thadoklam nungsiba mana henman khibana pumnamakpu thadoktuna pamuba magi manakta leirabadi yare khanduna lakhibani. Charabasu chadrabasu awanungai saruk yaminarasi haina pamuba magi sangaida laklare. Oikre thambal amadi chauren thawai haksang amata punkhre amata oina. Matam kaubi mahakna khamba yada mina haibatada ikai khangdabigi saklo lauduna adumak chatkibana tha kaya kumon kaya su haujinkre. Matam kharagi matungda chaurengi nuksi khudol oina machanupa ama phangjarami. Mapa ibungo chaurena machabu thoiba haina koloi mingthon bikre. Kumon kharasu amuk haujinkre. Thambal chaurelgi ani subak khudol oina amuksu machanupa amaga phangjare. Machanupa adon babu mama ibema thambalna lemba haina thonbikre. Thoiba amadi lembasi naurol khubana maram oiduna adumak wang chauba manarami. Makhoi ani asi masak matausu adumak phajarami. Khulngi leisabi ayambadi thoiba lembada apam nusi pokpasu yaunarami. Haujikti thoiba amadi lemba asi pakhang mapung pharare. Thambal nganda haugatuna macha amadi mapurebana thabak chatpa nangnaba waisit lamseng tawduna asengba phirol set makhutta maira pai thoglei phajana tairaba tulsibong aduda khuru khudak kun khubak changjau taralon mamit chejet uishin korau hanba ipada asumna khurumjei. Korau hanba ipa ibungo nasana mauna ipagi seba tawkhibada soiba yaurabasu apang batay bang mi oibani khananga piyo. Ipuroiba amadi isa singasina thabay inkhang sa thokpa matamda ipa ibungona lamjing mayra oiduna mai pakpada ohenbiyu ko. Nasa namaw singbu ipa na achumba lambida khong thangjil hanbiyo. Wahay asiga loinana makok aduna malem laibak thengna khurumjarami. Aduga chak thongatpa amuk haukhirami. Ngakdang leibaga thoiba amadi lembasu haugalagtuna machan maya sengdoklami. Makhoi ani ado thabak chanaba chakhumda changlei. Lemba na ima loidribo. Loire ngakdang ayuko ima sat loisilake. Ekhoi mase kharangana thongbiba yabani thabak chani khangine. Ima su haugatlibani ne noibo imungi thabak inkhang singse ithana ta tawbani na hekta thengkiba tawdabasu yade do. Nakhoinadi laini hekta khanba amagi bunangna bo khanagadra aise kokoloina ngaurabani masida nakhoigi seba tawbu sungamdre. Ima so ahannaga oisilakpaga gyan tagadaba mina marol ama tadabane. Adune akhoi ta soksa othoknasu gyan takhidre. Kaino lemba imaga naga wari sanaraga ayamge holeisina. Tasau si matangsidadi tumina leiba yaroida. Tasawna thiyo yadragana aina hana thira sira khangde imagi su mateng oinaba. Oh nangdi ngahan makhai nupi thining leirami bizani ne. Thiro nang hana thiro ko aigidi hojikne lohongnaba nupi ga amata leitri. Hai yaroi ko thakha khangdabagi wado ima pamde. Mathang hongadabani kalaga hongba haibado ima pamde. Ima akhoi tasawna nupi thiba ngairadi aigi nupi ga do migi nupi oikhraniba. Kari bitai khoi tasawsina pakhang aribo oiningino khangdiba. Yare ai taningdre. Ima chakto thiro se ai khar charaga chachakhrage. Asumna ngangna chak adu soloisilaktuna machin mana punna chak adu chaminarami. Ngaktang leibaga chauren su hawalaktuna mapanda thoglei aduga hakam chanduna. Aidi nongthi nongmongbasida phajana tumtharuredana ngaside. Thambal su hawdoraktine ngaside. Madu nupiduna kadaida mu chakhrabajano. Hai mama Thambal nang bukai da legene
Sida amta launi nangbo. Ho ai sida laiye. Asi haiduna yumdugi nakanda hawai tharak hektuna leiramba thambal mamanglomda lai. Nangbu karai chaluribano nongalukpuga. Ho karino nong mangbasida maru longnaba thamba hawai tharak singse hekselubane. Ado kaidobirage moi babu kubiribadubo. Ho nungsiba maithongdo yamni yengningakpa. Aduga nangdi leiramjedana. Hera moi babu. Ahan thangda irang khit phabiranu. Ikai bese khara khara khangbiyuko. Mina taraga yamna irang pamba takini. Ibema mapan thongda han manjarabasune. Wakhandari pura inkhalakliba chahi 13 sigi wakhandani aina leibase. Maida tanjaida idi. Aita changjakhrage. Jaja yam nga kadawri masigi koktang hanubase. Asi haiduna thambalado imungda changkhirami. Matam khara leibaga thoiba ado makhoi khundagi ichanbi kaubi amaga chelami. Masa masana yanaraga chenba oibana ahal laman singasu luhongba ado yanaraduna chawnu honglami. Aduga lembasu mayambana luhongba ikui kuidana thangnaba khundagi maipakpi kaubi leisabi amaga chelaklami. Maipakpi hoigi ahan singna thuna hongnaba hairakpadagi luhongba adu thuna adumak honglami. Tha kharasu amu haujingkhre. Isanbi amadi maipakpi ase thabak ama tawbada yamna lautanaba haibadu oirami. Yengkhong ahanbada thambal amadi chawren asi nungti khudingi haugatuna labukta chatuna asengba liri sitliba malangba nungsit mahagu chawa chatpani. Ngasi su mahausagum matai manaw ani ado labuktagi nungsit charuba ado halaklami. Sumang manggol aduna ichay na lairamba aduda chawren na magi loinabi thambal do sinduna. Mama, nasa na mausingsibu hawagtriba zala. Ay silamsingsu tawdi. Ay ko imungda handag tawri ibase ay kaya pamde ko. Mama nang na karangang sakto. Moy pabong, ay so hairibani. Ayuk nga na hawalo haibase yawa ko walay trabani. Masigi mawani se thabak ama tawru hairubada. Insin na dana adum layba. Ay na naya takwa ngang bada. Thang na ba migi mausingdi singbada loikre. Ay na kon sa kana ngang base. Mina taraga ikai zay na tawbani. Adubo yaroy dawri. Hay, sasat amuk tahawdo. Ay ne, mina ga kangkraga yamni kai ko. Ay di saku lama bani. Adu na hawzikidi tharo sangitanto adu ay na chawraki. Hoy sapiro. Ay na sana mausingse amuk tahawdok sa hawgigi. Chawren sa lakay gitan chayon bi tharo sangi pot phamda chatkirami. Thambal khol kanna mangkol adudagi hekta laukthari. Hay mau ahan. Mau atombiya. Nakhwai ani amuk ta tholau hay. Tabra. Sasa tholau. Amuk kauri kan sa tholak jiba noi bo. Ay na sanga adi noi ko. Natay kaya charoi ko. Tholak jibra na he noi bo. Sira bra na he noi bo. Mau ani ado. Magi kadagi. Tumdubagi masamana singado. Makuna nananduna thoglay. Karino na koy ani ang tawrisa. Ha? Asuk ngang sa palaw da ba sibuk karino niya? Asaw baga ton baga di thabak sa na krabra. Makoy ani ado chama na nakumlay. Hoy ma. Nakoy ani nasida nung ay na tumduna layriba ni ha. Nakoy ginapure ba singado na thabak chalaga. Nungay kreda ko, nakoy na nungay ba siya? Ay koy di ko. Nakoy daw na tarok pada. Ipure ba na thabak sa pandang na ba? Ingkraba ning thamthagi matam adu da hagwatuna. Wai sit lamseng tawar ba matung. Ising aying ba na iruzaduna. Korauhan ba ipa ibungwada. Asoy angam yahan biga no hayna. Aduga thabak sa pandang na ba? Chak amuk thongduna pizari banido. Aduga na koy na masiday sida. Nungay na. Marum kon duna layri ba ba? Ima, adudi ay na nate. Ngasigi wai sit lamseng tawduna may rakat kadaba dudi. Isi na tawbagi palida ba ni? Aduna isi daw ay na adumangang biyo. Haya nga, kayo lang na haydo. Nang su tawdi duni adudi. Ay na kari tawdragi hay si icha. Kanaba gadi hawira kanu da iche. Hawgat ba thengkraga mingon daga taisin bigano. Kariya, angang nang ni hekta adumay na hekta haybiya bro. Nang susak thumatan bagi natro tumaga laydo. Ho ay koy di ko ngaw bagi tumjari ba kangbire dana. Ho dudi ay koy sune puk na bagi tumiba nang nakari kangge. Migi mataw siya othok na sa tamning kraba oireda. Ho kusi ni kusi. Tamping laga tamni, tamning jaga toka ni. Kana na tingbang am dawrige.
Isegise khatnaba yamna pamikibagi waro. Ho pame. Aina nangse amuk tangdi. Isanbi agi iti khangan ge na khale ise koirabani. Ise dinga han makai pukning da waga lotliba oida. Onthok na susum kreda mi na hainabase. Kusumu ba mi se thajaba yade haibado. Ahayo noktum noksaningi da. Amuk ta pena noktokeda. Khara phajaba mi na hairak poedi phaiye. Mamai asidana phau ba yarani. Okpi manbi managa aingondaga so haija sari. Aibu okpi malikaina. Hai muthi thibi. Nangondagi dine aina hena phajai haibase. Mipum khoting mangna khangnaraba ngaktani. Masa na bu thagalabadi kasing koya yauna thagaledo. Chungkreda ko. Mamau anigi matawaduda manim ibema aduna. Hai, yari to otaningre. Nakong dharam gase. Nakhoi gi wari singduda loina pangwa tare. Nakhoi di khatna jainaba su ikrai de do. Namai singdo haudong mai palabani na. Phana sungangi laudine noi. Adune ima. Aikhoi je sa haudong amubi gane yam manabani. Hoi ibema nang su samane. Haudong angaubi mathibong yamna laubi. Mai pakpi ama aikhoi da lakpado. Nang su aduga yamna mane. Nakhoi ani na sindo awaya khum yamna tawning brabu. Najin singduda thajilakani ko. Chalo. Nakhoi ka da chalo haibani ne noiba. Namit singdu phaina yengno haibana ten he. Makhoi ani adu sugatna duna. Magi ka da changna khirami. Masidi yaroi dawri. Animak amana su hende. Amana su tade. Makhoi gi mama sing adudi phana phagum uida. Masa sing sina karino. Thabak ama tawbada lautanari ba asibo. Thambal sor ama sang na hondoktuna. Phana oiduna so aina ngamnaba semdokani. Ai manem amagi matik jaba magun adu chenduna. Makhoi anibu aina wakhal tahangani. Ai maitei nupi amani. Asumna thabak ama tawbada isanbi amadi maipakpi ani asi. Lautanaduna hekta khanaduna thabak adu tawramde. Thabak sing aduna thambal na hanagum adumak tawduna leirami. Macha ani te karisu khangba nate. Thabak chatpana maram oiraga namidang khaktani makhoi ani na halakliba. Thambal na sumasa singda paw amata tamlamde. Nong musukon phengbagi maramdagi mau ani adu khanaraklami. Maipakpi na masegi kada changaktuna. Isia kon singse amukta phengbiru lawo. Ima na ngangbada lore mapansida. Ise bu naga do pangabo. Ngasaidagi ima sina kanna ngangba sibu tabidrabo. Ngangadi nang kok phingdo urodana. Ai ngai draso. Nase singa sigi khujunse phengda ngairiba. Aduna amotpa amu paibado nungaitre. Aduna ngasidi nang khar hek phengdo uro yamba sunate. Kaino da ise adubu taba yariba waro. Isa gi ithaudi ngangdana tawnase. Aina ngahan nong watang kok singawi. Chak amukta thongbiyo haibada isibu yakhibra. Adudi nana thabak tawningdabagi nasunabado. Aina loina khangbagi tawroina tawdriba. Ho adudi aisu tawraroi. Ho tawningaga tawningdraga to. Nakong mayasida yamna ngangakano. Taningdeba ai. Nakhonina harinawangdagi bu hena hawine. Chalo nasagi kada yamna yeningdeba ai. Ise yamna khanaba hawirakano. Konse thuna phengula. O nang kon yamna phenganingaba natro. Phengeba ai phengeba. Asi haiduna isanbi adu sakhumda changkhiduna. Phengdabi thamliba kolik sing adu hekta langkhai. Tungda inarakliba maipakbina. Karino iche kolik sing sibu langkhairiba dubo. Sinatro nana ngasaidagi pamrido. Hera maipakpi engondaga usitabaga saradana. Aina ngahan makhai ise ni khana sum yengbi basida. Yam usitrabane. Usitabagi thabak tawba taredana hoje. Kariya angang nangsuni. Aina phugena khala ise kuirabani khangaba. Khangneba nangsu. Kanamdana laksa khudum chanba ngamdabi isanbi ne ise isanbi. Asi haiduna makhoi ani adu phudatnarami. Isanbina. Khongpang naga karokpaga tawri. Angang managa. Masidi hekta khutumjina mamoi apakpa je hekta thinjingeda. Ayoi ma. Mai ga se loina kai batare habanida. Phai. Nangsu khudinsina namai do khotat keba. Asumna makhoi ani adu taptaba makai khanarami. Ko langkhai bagi makhon aduda thambal machinda ngangang duna changakpani.
Mana khanbaga tawbaga chumamba aduda aina khangabani masi tawramani se ngasaina khanglabani ba hai mawahan mawa tombiya thadok nauni henoi bo siba tare haibani da thado o haibadi thadok naudana asuk anam kan basibo thadok na roidro na khoi ania ha ising haijala age na khoi ania haujik ta da phudat na ramba ani adu tokna duna nakan nama nama da lei ima wa ni dia khanaye ga hairaga yamna harauri ba oire is kalliko kalleba yamna kalleba nakhoi ani mangai re thauna phari se mimang daga se kalle na uningi bro nakhoi ani na khanadana ga tawje sari badu bo namai sing dudum ikai dine noy phajare ba haujikti namai na me kado haudo na khot khiba male dana nupi ama oibagi samga phoina dene khutum naga thinaradana kana na khana base hauge hairo ise na hauri ni ma he anga nanga natra migi ka dala aga nakhon sakta duga law dana ngangi do ho adudi ise na nasagi na thaudo khangdrabani na takpi balak pa khangi dana ho adudi aina ngaktang leiraga aina phenge na thamliba aduda nangna adugamna cha iduna karige ngasai na khoi ni na khanari basidi kon phengbagi oire kari suleitaba thabak adugi khanari bane ba ima ise na aingoda chak thongbana ayo aduga kolik phengbana ma tawge hairamlini he anga nasindu yamna thinu nangna phajana hairabadi aisu kaidobagi tawridorino migi kada urau tharauraga kanana tawnindorige yari toknaro masi thongni se nga hana aina haibani na khoide aina thabak ama tawbada khaidoknaraga tawganu haibase kayarak hana haibani lawdeba thabak ama tawbada mateng pangnaraga tawnarabadi ngasi thoi se thokhigadra na khoi ani se onthokna su gyan ta khidredako chango nasana sagi kada ima lushin bi haurage chariba singase masi pumnamakse masi haudong amu bisna tholi bangaktani maduda isanbi tariba khuzai ama khungatuna maipak da thomokpani aduba thomlakliba aduna de maipak da pandraduna makui bungo adu sakhomda ising thakwa changakpa duda atangba lawai aduda hekpale ayo ko kairin he mapa kana gi machano asuk mathong hukdaba asi hairamduna chawrin adu hipthaki isanbi madugi tanja lauduna magi kada chensinki thambal chensilaktuna moi babunga tabro se misi amta pangu se karino sibu siraba salane ising khara puraktuna makok aduda thambal na mapure begi lawaida ising thabi jawral so wakhan tapna laklami aina leiribu sibu lairei paktara ai kokoloina ngaure moi babunga nangna leiriba se lairei paktana tiye miram lendane thajadaga tu ai moi babagi lawai atangbaduda tharake tu asi haiduna mapure bagi atangbu makok adu khupangna setlangna thai korino mama lawai atangbu sida kanne ga tharaibudu nangsu nakok saabo ha imau ani gi landa baitarani ture lalamge khitangai dei asumna sum taraklabada thambala du wakhal yamna wajarami magi nupigi matauda chawrin aduna tapna wahiri mama nangbu kaidorobagene mangduna leiba dubo moi papong karamna bu nungai gani imaula aga nungai gani khankhiba punsini haujikti imaula aga ne hena warare potlum kaya ama koktaksida thangatlare do ka hena so khanjin ganuda masidi aikhoi da tamnam labani khandoklasi nahana nasada tamsi haibasu yadi do moi papong tamluba matamda khana chainaba soidana tholakani maduna laikai kumhai oina miyamna yengduna chibon ngangnabado aidi pamde moi babong imawani se karamba matamda wakhal tarakani chawrela du wakhal munna khanduna hairi mama pambai amadi leire kari pambai na moi babong mama nangna phadokpana na mausina nangna haiba punamak amada tadabani makhoi anina khanari basisu thabak ama tawbada khaidoknaraga tawbagini aduna ngasidagi nang matam khara phattabagi saklo lauduna namau anibu thabak ama tawbada punna tawminanaba hotnagadabani khangedana nangna haiba wada thawaidrabasu nang
खर साथीबा मओंगदा ngang sakpa tawgadabani maduda lawdragana khut phawba thagadabani khangedana aina haribasing ase madubo oiba yagadra moi pabu yadragana topa ama mu khanaba tabani ne hoi adudi ai hayengdagi hekta hawrage asumna namit adusu hawkhirami mathangi epta thambal adu nganna hagoduna mangkoldagi mamau ani bu kauri hai mau ahan mau atombia nakhoi mapanda thuna tholau tholaktribo makhoi ani tholaktuna lepi nakhoi ani bo aina lepu haina kauthokpa nate mau ahan nangna imung mangol singa se wai phajana sitkadabani aduga mau atombi nangna ne ningthina wai terakadabani aduga nakhoi ani mak pukhri da nasa sendoklugadabani aduga mau ahan nangna asengwa phirol setuna maira katkadabani aduga mau atombi nangna chak mai thagat pa haugadabani aduga mau ahan nangna maira katpa loire haiduna laithoktuna leibe yaroi mau atombiga punna chak thongminagadabani isa singna thabak chatpa nangnaba chak thongdrabadi nakhoi ani aibu phate haigano maipak pina ima nong phawba nganji kaino hai nasin khumakano aingonda nasin do kairaga tokani aina hairiba singado sasa tawno asi hairamduna thamba magi kada changkhirami hairam liba magi thabak singado karimata hainada tawduna leine pukhida lagtuna makhoi ani ado haksang singdoknaba tawi ingtham thagi manin wawa kariba isingduda yengduna isanbi asumna sonjai as onthongna ingkhrani da tawrise maipak biso adumak ngai mahaksu ising aduda yengduna khali ingkraba isingsina iruzaba taribra baibo as ingdi ingkranida ludabadi yadabanina pukhridagi patelani ahum sokatuna jom launa chaithai ijanbina kanana bongambanoda yare ingbana sunoire asumna thambana mamau anida wakhal tanaba maongda thawdarami amana chak thonglabasu amana insang semanba amana wai silagana amana wai tahenba tawhalami isanbiga maipakpigasu khara kaunaba hawrabani nongmasu thambana nongthil talak aduda mamau anibu kauthokduna sanabul amam pirami se nakhoi ani punna chatuna khulgi pukhridagi ising ase sokminaduna lakadabani tongan hek laknabada aibu phate haigano makhoi ani adu upai leite manemna handak tarukliba matawasida ngaksu ngaklami aduga manemgi maong matawadu ubada ongkhatuna sin khumba sungamlamde ise chalasi lao ising soorasi ahoina soorasi makhoi ani adu halakpada wari sana duna laklami ise imagi handaki maong se karino aisu khalibani ina nongmata aikhoi ani khanarabasu phajabo wahitana ngang sakpa ngaktani aduga hauji tawrakliba maong sidi ise su khangde ise imana tawribasa aikhoi ani khatnadana nungsinana leinaba oirazalo thabak tawbadasu imana khaidoknaraga tawbase imadi pamdabani aduna aikhoi ani haujikti thabaksu punna dum tawmina halle hoini ina haigumdana imana aikhoi ani da thabak tawhali singse pulap adum tawhanbagumba ngaktani aina chak thonge nangna insang semanba aduga aina waisile nangna waite henba adudi isya ngasidagi aikhoi ani punna thabak tawminaduna harau tayamna leiminarasi imana su pamjaba aduga ije thabak tawbada lautanadabida amana amagi mateng pangnaduna tawminarasi hoina adumna tawrasi asumna namit adusu adumak hawkhirami mathangi numini nongthil talakni mane maku ani ado wari sanaduna mangol aduda phamli mau ani ado insang na pilai rusi hainaduna loisinduna mapanda thogli mau ani na punna thoglakminaba aduda thamba tablapa khonjerda nakhoi ani bu kadai sakki hairino isanbina ima namau ani kaithel da chatuna anawa pe khara yengjaruge tawbani thambal mapurai badon sinduna moi babwa sel yaurabadi kita pibiro imau singse kaithel dagi anawa pe lairuge hairine isanbina ima aikhoi da social khara yauri yarani
Chauren adu furit khawdagi sel khara lawthoktuna thambalda pirai. Thambalna mamong nupi ahanda sel khara pirai. Sese, sina nangi hek lero. Aduga sel khara amana maibak pida pirai. Sese, mawa tombia, sina nea nangi hek lero. Izan bina. Ima, aingwanda piri basina adom punna laiminara age. Yagadra ni noi anibo. Yani ye ima. Chalo chalo adudi thengkrani. Mamdri kanda halau ko. Hoi ima. Asi hairamduna makhoi ani adu punna kaithelda chatkirami. Chaurena. Ngasidi aikhoi ani gi manglal do mangphaunare. Moi pabong. Ngasi imau ani na asumna wakhal taraktuna. Harau harau pulap ka chatminakibase yengbada kayada nuksiribano. Ai ngasidi yamna harawai moi pabong. Aishu harauribanine. Imaunaga seba tawrakpasida. Sigadaba phawba pamuri punsise. Thabak tawbada Loutannabi aigi imau anise. Ngasidi kayada nuksinarabano. Wari yebo sida loirine mama. Hoi moi pabong. Wari haibabu loire sida.